kindlasti läheme võitma seda, et on mängu, ühe mängu korraga ja proovime head resultaati. Ja ma usun ikka, et tuleb palju rahvast ja eks see atmosfäär ole enam-vähem sama, et lihtsalt mängupaik on teine, et arvan, et suurt väga ei erine. Prahas elan suures linnas, et linn on väga ilus ja mõnus, et meile perele väga meeldib, et soovitan tulla. Atmosfäär on väga okei, et kõik saavad kõigiga läbi hästi ja see keelebarjäär veidi on nagu välismaalaste ja kohalike vahel, aga muidu ikka tavaliselt teised oskavad inglise keelt ka, et saab jutud räägitud. Ja alati väga hea tujuga, et kindlasti alati ootan siia tulemist, et siin on hea, et ikka omad poisid ja eesti keel. Ja.